zapatos que ves es para nuestros bebés, son hechos de lana y con técnica 2 agujas. Espero que te guste y si es así me regalas un like y me comentas aquí abajito si te gustó. Bueno, no perdamos más tiempo y vamos a ello. Lo primero que vamos a hacer es agarrar nuestra lana y nuestra cinta de medir y vamos a medir 90 centímetros de nuestra lana. Ahí es donde vamos a comenzar a hacer los puntos. Necesitamos son 25 puntos para hacer el zapato de nuestro bebé. Al finalizar vamos a agarrar nuestra otra aguja y vamos a hacer puros punto derecho. Y se realiza es metiendo la aguja por el punto hacia, vamos a decir que hacia afuera, agarramos hilo y la sacamos. Ese es el punto derecho. Y es el punto que vamos a hacer en todo el tejido. Vamos a realizar 31 vueltas, ¿ok? Y nos vemos en esas 31 vueltas. Pero primero quiero darles un dato. Si se tienen que ir y dejar el proyecto, ¿verdad? Y cuando regresan, normalmente a veces nos confundimos y no sabemos de qué lado estábamos tejiendo. Eso en las principiantes. Ahora con este dato no va a haber trabajo. Nuestro hilo siempre va a estar en el lado derecho, siempre. Y de esta manera es que vamos a poder continuar con nuestro proyecto. Cuando hayamos terminado nuestras 31 vueltas, ¿verdad? Nos va a quedar algo así. Algo así. Y aquí vamos a tejer una y luego dos. Una y luego dos hasta terminar. Así. Esa fue la vuelta 32. Ahora vamos por la vuelta 33. Y aquí vamos a hacer exactamente lo mismo. 1, 2. 1, 2. Así hasta culminar. Para que no se confundan, en la última vuelta, ahí yo ya hice 2, ¿verdad? O sea, agarré 2. Ese fue mi antepenúltimo punto. En el siguiente, pues tocaría 1. Y solo nos sobra 1. Y no hay problema, lo hacemos como 1 también. Así. Y ahora ya hemos terminado nuestro tejido. Sí, así como lo oyen, terminamos. Es súper sencillo, como vieron, y no toma mucho tiempo. Ahora pues vamos a cortar un trozo un poquito largo de nuestro hilo.
Y ahora vamos a utilizar una aguja bastante grande y un aparatico que de verdad no sé cómo se llama, pero me ayuda a insertar nuestro hilo, que es más grueso, por el orificio de la aguja. Y ahora vamos a insertar nuestra aguja por todos los puntos, sacando cada uno de ellos de la aguja grande que utilizamos para tejer. De esta manera. Lo pueden ir haciendo directamente o poco a poco. Yo lo hago pues poco a poco. Voy insertando y voy sacando de a poco los puntos. Luego vamos a sacarlo y vamos a apretar nuestro tejido de esta manera. Y ahora vamos a coser aproximadamente hasta aquí, dejando este espacio para que el bebé pueda meter su piecito. Ahora lo que hacemos es cortar lo que sobra y vamos a hacer el mismo procedimiento pero con el hilo que está ahí atrás. Por eso dejé como un poquito largo ese hilo y era por esta razón. Cuando lo hayamos terminado, lo hayamos cortado por aquí, le vamos a dar la vuelta. Y así queda nuestro zapatico, nuestra botica. Y se le pueden poner unos pomponcitos o unos lacitos si el zapato es para las niñas, o como ustedes quieran ponerle ahí un adornito. ¿No se ve hermoso? Bueno, eso fue todo por el video. Espero que hayan aprendido, que les haya gustado. Si te gustó este video, recuerda darle dedito arriba, comentarme aquí abajito qué otras cosas quieres aprender a hacer. Por supuesto, suscríbete para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Así que te mando un montón de besos. Gracias por haber visto el video hasta el final y nos vemos en un próximo video. Bye.